Jadi kita ini udah bikin part 3-nya. Dan part 3-nya. Jadi sementara ini Bu Guru suruh kita untuk camping di sini bawa tenda. Lalu kita bawa snack juga. Jadi kita mulai videonya harus like, comment, dan subscribe. So, jangan tekan tombol loncengnya juga. Dan kalian juga harus nonton yang part 2 dan part 3 agar kalian bisa tahu ini tuh alur ceritanya apa. Dan saya agak nyambung dikit gitu kan. Jadi enggak banget, baru banget. Apa? Ini kita kok sempit banget ya Pak? Iya. Jadi kita snacking dulu yuk. Keke, pintunya nggak ada orang. Enak ya Fly. Nggak bagi-bagi. Yang mau. Sorry guys, tadi kameranya belok terdiam. Ya jatuh guys. Sorry ya. Strawberry banget. Mila sorry. I'm sorry. Sorry. Jadi kita akan mendirikan handphone lebih. Aduh, jadi miring guys. Iya. Stop ya. Nanti kita akan lanjut. Nah, sini kita udah dicoba dan bisa di luar aja ya. Misalnya udah rusak tendanya, kalian bisa lihat. Udah nih, si Flori lagi nonton bioskop enak-enakan, gak ajak aku. Mantep kan? Sambil makannya lagi. Hei anak-anak, sekarang waktunya kalian untuk istirahat sebentar. Oke, Miss. Oke. Aku pesen sate tadi. Iya tuh enak banget ya. Jadi guys, part 2-nya sementara aku ya pendek aja karena aku udah nggak punya ide lagi dan udah diputuskan kita bikin video kapan? Video saat kapan aja. Apa sih udah diputuskan sih? Senin sampai Minggu aja. Senin sampai Sabtu ya. Flor. Oke. Senin sampai Sabtu aja kayaknya pikir. Jadi nanti aku juga akan bahas juga challenge dan yang lain-lainnya. Jadi segini aja pemberitahuannya. Berharga tuh like, comment, share, and subscribe video ini. Dan ya segini aja videonya. Don't forget to like, comment, share, subscribe. Sampai jumpa di video. Bye bye. Thanks yang udah nonton.